An chéad cuid an tros bhí sé cois cósta agus an son chas an líne an intír cois an mhóra na món réin na héireann nó an Irish Rhine mar a déirfá agus nó bhí caisleán mór Lismore a fiachant nuas ar. Gas an líne seo líne fortláir go an Garháin Lismore bíad an locht Duke of Devonshire a chur mórchuid den airigid ar fáil agus socha binnen fága bhór sin tanim sin les anim sin the Duke's Line. They wanted to build a railway between Waterford and Lismore to tap into the rich agricultural area which it was. There was big fishing along, you know, Helvig, Dungarvan, Lismore, Cappoquin, they were all big fishing areas. Rudí ar nós iascaáil de híine. Is ar a dréine hagach sé sin chuna bhaile agus bheith na díaltóirí agus a chuid cartacha chu a dul síos an stáisiún trénach go dtíon fríomhráid. Bín an rud táchtach maidir le tógáil an líne sin chur sé ar fáil ceangail díreach idir chathair fortláirige agus chathair chorcaí. Bhí físigh ar chunas an chundé a dhoscailt agus chunas a bheabhsúar chuir ar chóirsaí go nós chóirsaíach na míochta. Cólachta bhí an a thosaí agus a cha mór chuid airigid a tógáil líne a heistil trí hiargrach fíorálainn. Bhí spéis ag na tíornaí talún seo a cháirde ón bhreatain agus a réalta riaga a bhela anún go háirthe le headí Devonshire raibh na réimsí talún ag agus na cearta íoscaí ar náin agus ní raibh bailach a bear ná go mbeadh seirbhís trénach go dtí an chaisleán féin. Tá stair na mórí ar an ceangailte go dtí puinteára le achtraí a tharla i stáisiún trénach nó daoine táchtacha a heistil ar na trénacha agus mar sin. Tháinig an Fránsa Edward agus a bhean chéile an ban Fránsa ar cúr go héireann 1885 agus de gandar maríana i go Duke Devonshire maidir Cavendish i go sláánna leis a bhóid. Agus thugad ar trus tréanach, trus caiúil tréanach as son go dtí an stáisiún sa Gilvíadáin chun cuair de thuirtar ar díarna fortláirige Lord Waterford. Tréimhse a bhí sais conspóideach agus suaite i stair na hÉireann. Bíonn an tam go raibh an feachtas ar son home rule béidir ag a bhuaig agus go raibh annach conspóid leis mar le cuasaí talún. Is léir a go raibh nádas agus gur agraí sais feachtasaí a léirigh an míthásamh a bhí ar ghaoine. Nor bhéidir Lismore chuirch anna áilte rómpach ar na tionóntathe agus na huaislegus na minhuaisle chuidir fáilte bhór rompa
agus dínach ceúar nó óáid. Ach tar mar a heistlíidir siran san Jacob a chain agus don gar bháin is an ulgus a bhí an bháil tú ag mecht, gus a teistil isteach sa tribulóid a bhí an tronsa. Gach cúpla céad slat hálótha go raibh Tramore agus fógraí in ordacha agus iad gach bécas agus mar sin. Agus na Gardaí a bagart díaltais nó Píonó seartha. Nuair a tháinig sé go Cailmhí Camáisiún san, bhí an breteachtómh ar follúin agus bhí teachtarachtaí an bhfuil né Prince Charlie agus a léhéad sin. Agus nuair a tháinig sin san ní raibh an ach an taram na hosáir agus mar sin de chun é a chosint agus chun é thuntó chofaid is a chráiste so go bhíon corach mór ag gur thug sé cuair ar tíarna Fort Láirge. Bhain an cosmhaintear agus na feirmeoirí agus eachtaíochta úsáid as an tros seo níhé lena míhásamh leis an brúnsa thospáint ach lena míhásamh leis an tír na talún agus leis an dram ag siúd thospáint. Aimsir mhór heistil le bheith an éhíostíag. Aimsir mhór na leabhar teistil chomh agus heistilóirí ó hir éile a dhéanaan cúntas agus chuir síos ar éiring. Tóg go glíne idir Fort Láirge, Lochgarman agus Calafort Rosláir. Agus bhíoh tarasna trénach a reachtáil as London go Killarne. Oscail sin na déise agus an counter sa de chuirtóirí ó hírathe leir go háide ó hasanna. Doscail sé an tír le haig turasóireachta nó an lucht an rachmis na turasóirí an bhuisin agus na múrúisle agus na maithe. Agus de bhíoh na geolaí a chuch an cabhrúlá le bagáiste agus gacrat mar sin. Nuair a léonn tú an túrisce tá an méid caiismirtaí agus ansathe bhí sa cheantar sa ag an am néad ag fé dó. Bhain an túfás díobh leis an móthir íran, ansaí ar tréin, ansaí ar stáisiún. So chríoch go nginfí go gapflí plan an tríú lá Máirt an 1921 go bhíosa go me coiste na cuairte le tacha don gur bháin le freistal ar an gúirt an láir san. An plan a bhí an ná go gurfií isteach ar impreacht hasna más maileat agus go gurfií isteach ar an gúirt féin. To intimidate the jurors and make sure that they wouldn't travel anymore to hear cases in Waterford against Republicans, which is what they were doing. They were passing out sentences like toffee apples. Stoppach an tréin son agus tógach amach locht coiste na cuairte nó an dúré ar fad a bhí an son agus dágad ar son ar héamh mhóthir íran le chuid duine berta na IRA. Siad na hógla go dúirt le máistear an stáisiún fis a chur go raibh coiste na cuairte gafa a cosisiúd ónas go meallach sé amach saidóirí ó Ghungar a bháin. Déimi siad a gúd nuair chunig siad an tréad na techt agus chunig siad go raibh annach chuid saidúirí. Ní raibh cuine có leis an méid sin saidúirí. Bhí fórsaí arm hasna níos láidre ná fórsaí na poblachta an lá sin. Thosaigh locht an IRA ag scaoile orachar agus piléir agus lean an cogaíocht raig an son ar feadh ceúr a chléig a déanamh ansaí ar na saidúirí a bhí istigh lonathe san áit sin. De bégan de fórsaí na poblachta fannacht gur hit an ihe agus is son déal iad ar leo sír go cnúc méil dúin agus na cumraí sa dorchadas.
Gadain féin anna chuid den bheith a tháinig ar na bóthar íring ins na fihidí agus is na trochadaí gur bé an slad agus an scris a rinneag ar na bóthar íring le lín an chugad carga a chúis leis. Le linn coga na garad mar a tugtar agus fiú an coga na saoirse de hála sé mórchadáitna gur garú línte. Bin bíad na hiran roid an príomh bailach Kangol, an príomh bailach Trochtála a bhíidir pointí agsúla sa tír. Agus an bailachas fearr le baile lagú nó unsaíocht fé phobal ná an tíranród atá freistlar a bhriise. Ar an líne sin a hála ceanna na tubaistí na timpistí bevesa a hála riamh. Ar an garú lá lúnas an 1822, socríoch go bléascfí an tarmheala gan sa i bailín fáil taobh módachún gar a bháin, agus go mrisfí an ceangailt idir dún gar a bháin agus Port Láirge leis an bóthar írin. The IRA of Rome was beaten that time in the Civil War. The Free State had almost defeated them, and I think this might have been a last kick. Hiag siad go raibh deire a tacht leis an gceannasaíocht a bhíocha ar an geantar. So thugriadar go gurfaí isteach in éon bhuile a bháin ar ceannasaíocht na stáite ortha, so phléascadar an rud a bhí anna háchtach don cheantar an bóthar írin. Bhí né náirse do tharbhealach an sa. Struchtúr anna bhúr ar fad os cionna an ghlán. Mick Mansfield an tinaltóir a thucraigh an pléascán, agus phléasc siad an áirse láir a bhí ann, agus thosaigh an cuidéileide ag titim as sa chéile dá réir ins na léithanta tháinig in íag, go dtí gur sa deir gur hit né náirse ar fad isteach sa ghlán atá híos fóin an sa. The net result was Dungarvan was isolated by rail. Is cinnte go raibh an líne sin an son as úsáid mar a déirfá go ceann gá bhliain nach mór, mar thóg sé an irid sin nama an drochad nua a thógáil. An ládéirneacht a bhí angar 1923, bhí tréin de Ibrithe Iarnród ag stáisiún Garú. The train that was at Ballyvine was a breakdown train that was coming to Dungarvan, where a derailment had taken place. The crew were stopped, the engine was stopped. The driver was taken down, his name was Shortle, I know that. His fireman's name was Prendergast. Cuireadar na hibrithe ar fad mhutha as dhéardar ar an tmánaí cúlú ábhríonn beag bídach agus an train an son a hamáint the lán Lewis síos I dro an chlána agus cuoineganis bhí an dreithid an tarmhealaigh pléascathe ó bhí lúnasa agus so ní a bhéon bhóthar ag dul thar an ghlán a hiile. And he opened the throttle and the engine full way. Agus hasadar a lig a fehef go dlistís ce a hálóch. Dimí an train a gaustri, a tafan, suas an aon chric. So the engine took off at a turbo speed. He jumped off and careered through the tunnel and down into the valley below. Hit sé ar fad isteach sa ghlán agus deirtar go raibh an turn mailteach ann ón train I titim isteach sa ghlán agus na cráistí is gachéon físaide I titim síos mhain an sa isteach sa ghlán. Bhí pléasca úfásach agus tostam lán agus nar chuaigh an locht na trénach suas go himmel an droichead tháinig siad sminigar na trénach híos ag íochttar an gleanna agus é briste sa chéile agus cuidas na cóistí I sile nuas ón droichead. Well, you see, Tramore Railway was a self-contained line. What I mean by that, it wasn't connected in any way to any of the lines in Waterford. Lína 7,000 ráide bhí an, mhair sé mar cholacht neamhsplach an hain a raibh a gultúr hain acu agus a nósreacht hain.
Osglíú an 85 agus os rudén ar a bhánach feid 7,000 inlacha bega bhí acu ró rochtimán a mór amháin agus bhí cuma ársartha. Bhí cóistí bhí anta ró bhí ein taobhach. Bhí balla nó taobh amháin híomh na farige leis na paisnéirí a chosint ón gála gaotha agus ón stirim agus ón bháisteach ach an daobh eile bhí sé oscailte. So bhí siad annachchuirtaí an tón daobh sin de. Bhí ticéadí speisial tachmhar docu Atlantic tickets. Sa Tramore bheith ticéad agat a thugtú amach ag a price a ticéad de lig sé stachu san Atlantic Ballroom áte míoch dásaí. Agus is mó duine ó Fortláirge bhfuil deach chuimhní go fóilechú na Atlantic tickets, mar thugann ticéad sin iad amach ní bháin go hala dása agus teach go dtí anad rómánsíochta agus go minic gur bán a chas siad an ngrágeal agus is deirtar gur mó póstaí bratha a tharla Fortláirge a bhuíochas than Atlantic excursion ticket. No, I was on that a few times as a fireman, not as a driver. And all we did, we sat on the platform, we had fish and chips. We couldn't go to the tents because we were dirty overalls. The train then left Tramore at 4:15 in the morning. There was a romantic guard on the train that time. He used to put out all the lights in the coaches. He had a good heart. So you had dark coaches coming in. Completely illegal, of course, but it was done. Many fellas went out and didn't come back on the train. They went down the sandhills and forgot all about it. And the following, it was a Saturday night, the following morning they'd have to walk in and make excuses to their mother, how they missed the train. Bhí Antín agamsan san am sin ó chónéirí a Tramore agus bhína dul Sírán, agus bhí dí sé tagart an 5-minute bell. Ní ágach aine a go tithe I maiile na Tramore go dtí go múlfií an club 5 nóid. Colús a bóú an 5-minute bell dag a gachtain a go tithe agus bhí na bóithre a síos leánaí a dro an stáisiún. Agus bíonntach an rairce, seasa bheith stáisiún na Tramore tríist an club 5 nóid bóla agus daoine eáil a rithe nuas na sráid na páistí, seandaoine go léir defriú leo le bheittheigh an tréin sa le múlfií an daraclog. Mar dúirtnar bhí sé an am fágála thugach máiste stáisiún amachchas thairngigh sé an daraclog agus an sin bhfuil gachtain ar bord I mí Michelin ar eisce Portláirge. Camda na heachtraí suntasacha tharla ar a Tramore ná féin tréin a chail smacht ar hain. Bhí tréin a teacht íomháin an tréin ag an Coundéirí cearú sé héineag as an Tramore agus bhí fearrtaine agus timánaí an bhain agus caithfidh go raibh ar beagáiní ne churamach ach diimiisiad leo bé an tréin déirí san ihe agus diimiisiad leo ar chus an áde amach go dtí an Tramore agus níor chuirsiad na coscáin a bhaim an am. Agus diimi an tréin landtríd an stáisiún bhris sé an cúlála an stáisiún agus amach leis gur stad a lár an mhóthir. Agus na ra bhoscail na daoine ar bhaidan an 5 déag na bhí lúnasa 1947, seo inneal gaile in hí a lár an mhóthir ó scór an Hotel de Luxe síl an taine bhí agus bhí sé ina iontas mór den phobal, mar bin lár séasúr an tairí, saoire bra bhí an, agus bhí na daoine go léir teach an tráid, agus ninal seo na hí a lár a bhóthir agus luchsaíre go léir crunne thar timpplair, agus iad a féchant ar ninal agus ar an bail trína bhris sé amach tríd an bhalla. Change happened in 1957. The diesel electrics came. There was rail cars there before that, and they were beginning to they were getting worn out. So they brought diesel electric engines from Metropolitan Vickers in England. In the CIE works at Inchicore, the long tradition of building engines was over. The diesels appealed to the new Irish taste for modernisation. But they also made economic sense. They didn't take nearly as long to warm up,
They didn't need to be fed coal and water, the fuel was cheaper, and they massively reduced the manpower overall. It was a very, very exacting position to be in, where you had a fireman with you on the steam engine, you had no one on the diesel, you were on your own. And this is the first railway in the world that got away with that, not having a second man. Well, steam was the attraction, the major attraction, because it's a living thing. The diesel's a box on wheels. Nar a hanas isteachans na Caogadí, hí Tramore in Acnamuich na tíre, agus ba léir den rialtas nach acfuin den tír seo, chorus farsing ar an rud bheacu, go gaffi ghearan nuas de timpeall is le. And Andrews came along and he closed the line. Capu cahirirlach nua CIE fear dar bhanam Todd Andrews a bhíoch ina bhainisteoir stúrtha ar bhór na móna. Agus tugu an cuaram dó an cailtenas ar na hiarnróid a laidú go substantiúil leistigh de 5 bliana. Nis tugu clár an díon dó, gúna dar 1,500 de línta hiarnróid ins na Caogadí agus Seascadí. Dúnú sé lína bheaga an bhíse, dear CIE gur a caileúin Tramore agus curfar busanna in an áit. I was there for 23 years, and I was the man, signalman that left the last train out on 25th of May 1967. It was very sad that night. There were hunters came to the station to see the train, the last train going up, and myself and 2 signalmen that were retired went off with a nice drink that night and spoke about the days gone by. And it was a great night, but you know, it was kind of very sad in one way, but we had to put up with it and get other jobs eventually. Hit Antanama, Somalia. Hánig deir leis an éanach, díreach san géanna. Bhí a tharú teachtar a saoil in éiring, má go leor. Ach Harlan sais an mínatharú sa léadúna an stáisiún agus le haimecht na dréanacha. Is cinnte go mar rá cuidas na mion iarnróid a gride mar ná raibh an trácht da an dóibh. Ach an déhheile den scéal, hí sais espa físe ag rialta sí na linge ins na dahadaí ins na Caogadí. Ní raibh pleanáil fad héarmach ar siúlacha. Ní raibh éon tuiscint ar an maithas ó síalta a bhain leis na bóthar íring. Is cinnte gur dridig bóthar íring an trá sin gur cóirich mead oscailt. Tá sais romansíocht a ggóil leis mar cín daon a dhéann siad roiach ar a díir ón dréan a fear amach trís na finóga beaga. Na féin siad os na glúisteáin os na busna. Tá súinas a ggóil leis deistil tréanach go me. Cuid de stair na tíre sethe. Agus bei scéal an mhóthar írin a gunda an chláir an chuoibh deadúna se haganna ceú hééis se hacht fós an seir Ballbeg Freedom Factor.